Tanpa bla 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 lagi, kita mulai arisannya ya. Boleh ya? Gelas undiannya mana? Nah, ini apaan? Oh, kira tadi gelas makan. Masa gelas minum kayak begini? Kirain gelas minum Ayah aja yang ngocok ya, Po. Ya, ayah aja deh, Po. Ayo deh. Siapa tahu ayah yang ngocok, ayah yang keluar gitu. Cepetan, Pak. Po Juju. Rezeki mah nggak kemana-mana. Kalau emang nama Po Juju yang mau keluar, dikocok sama empok-empok siapa aja, pasti. Ya sih, Po. Dengan galak. Gimana, gimana? Ya ampun. Oh, gue tahu deh. Dengan jalan nama lo semua gitu, yang keluar. Iya, Po. Ini malu dah ya. Kagak bisa, Popat. Lapan dikocok. Iya, Po kan dengan jalan. Ya, Popat kalau ketahuan gimana? Muka Ayu mau taruh di mana? Nganggur. Terus sini, Po, di asbak. Katanya muka Ayu puntung rokok. Ya, udah mirip juga sih, Po. Kaung. Bisa. Ayo dong, Po. Pokoknya, Po, kalau dapet, Po, udah malu, Po. Mulut nonjok begitu. Ngomongnya bener satu-satu. Po, saya perlu ini gitu, cepetan. Ayo, Po. Saya belum makan. Gini, Po. Ayah tuh mau ngasih 5% buat Empok. Tapi kalau nama ayah besok dari sana keluar, Po. Bagaimana, Po? 5%, Po. 5% ya? Iya, Po. 5% kali 500.000, Po ya? Heeh. Gimana, Po? Ya, 25.000 sih, Po. Popat tuh baru dateng, Po. Biasanya nomor 1. Repot. Repot. Kenapa, Po? Biasa lah anak. Makanya jangan terlalu banyak anak deh. Belum tentu banyak rezeki. 15 aja cukup. 15. Udah, Po. Belum pada dateng. Halo ibu-ibu semua. Po Yana sudah datang. Wow. Po, bajunya bagus amat. Oh, bagus. Terima kasih. Kayak Cinderella turun dari pohon sengal. Iya nih ya. Emang kayak Cinderella sih. Nanti nih jam 12 berubah jadi buah gohok. Iya bener. Dia mirip kata jaga terahang. Tahu nggak? Ini baju kan baru beli dari Prancis. Perapatan Ciamis. Tahuan sini. Maaf ibu-ibu ya, saya nggak copot sepatu nih. Abis susah sih makainya. Ini aja makainya langsung dari tukang sepatu. Nggak dibuka-buka dong tuh, Po. Enggak, masak pakai ini, tidur mandi juga pakai ini. Busuk dong. Po, ngomong-ngomong, kok duduknya di tikar sih? Tahu kayak gini, ayo udah bawa kursi deh dari rumah. Kalau nggak mau dibawa, di atap aja. Antena kali. Ada mirip sih. Empok-empok semua tadi habis ngomongin ayah ya. Pasti ngomongin ayah yang bagus-bagus kan. Lagian, siapa sih aktivis PKK di RT sini? Ayo, siapa anak-anak? Siapa? Mami. Oh. Tentu. Kalau nggak ada saya, PKK di sini nggak bakal maju deh. Lagi juga, ayo ibu-ibu saya tanya. Siapa sih penyumbang terbesar di acara 17-an kemarin? Siapa? Hadiah pohon panjat pinang yang ngasih kan saya semua. Terang aja, yang ikut lomba anak semua deh. Dan siapa sih yang rese di RT kita? Tentunya situ kan. Oh, itu so pasti. Seluruh dunia sudah tahu. Enggak, malu sekali deh. Siapa sih yang kalau ngutang susah bayarnya? Ya tentunya saya dong. Siapa lagi? Ada. Bayar dong, Pak. Apa? Arisan. Oh, iya. Aduh, malu nih. Pok, 5.000 dulu ya. Yang 10.000 talangin aja deh dulu. Loh. Arisan 15.000, talanginnya 10.000. Baju boleh ya dari Prancis. Arisan minta talangin. Tuh muka mau taruh mana, Pok? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo ngucapin makasih banget sama ibu-ibu yang udah hadir. Tanpa bla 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 lagi, kita mulai arisannya ya. Boleh ya? Gelas undiannya mana? Nah, ini apaan? Oh, kira tadi gelas minum. Masa gelas minum kayak begini? Kirain gelas minum Ayah aja yang ngocok ya, Pok. Ya, ayah aja deh, Pok. Ayo deh. Siapa tahu ayah yang ngocok, ayah yang keluar gitu. Cepetan, Pak. Pok Juju. Rezeki mah nggak kemana-mana. Kalau emang nama Pok Juju yang mau keluar, dikocok sama empok-empok siapa aja, pasti nama Pok Juju juga deh yang keluar. Ya deh, Pok. Cepetan, Pok, kocok. Ke tukang es. Cendol. Belum. Belum. Aduh, tangan Ayo kok senut-senut. Pasti bakal Ayo deh yang narik. Bentar ya. Ntar dulu. F A Pasti T Ayo. I T Pasti Ayo. M M H. Fatino. Fatino Sidin. Fatime. Ya, Oh my God. Ayo, di mana rezeki? Aduh, Pok, arisannya buat ayah aja deh kalau kagak butuh. Ayah butuh banget nih, Pok, buat pasang ubin keramik. Ya, Pok, ya. No, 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 no. No, no. Dia punya. Ayo kita atas dulu ya. Ayo, kita jadi TV makler. Yes. Ntar dulu. Biasanya sebelum arisan dimulai kan gelas kocokan dibukain atu-atu sama Mpok ini. Dede Empok, sama aja kok udah ayah buka tadi dalam. Kok kagak boleh dibuka nih? Jangan-jangan. Enggak kok, entar kan capek dibukain satu-satu. Ah, kalau kagak mau udah kita aja ya, Pok, Pok. Ya kita buka Kita aja. buka lagi. Jangan satu-satu. Tar dulu, tar dulu. Ayah aja ngebagiin, tar dulu. Jangan diinjak gua tahu. Fatime. Fatime. Loh, Fatime. Fatime lagi. Fatime. Ya, kok namanya semua? Gua udah dapat dua dah Fatime. Woi, perhatian nih, Pompo ya, khususnya yang belum narik. Arisan kita kali ini ada kecurangan. Masa namanya Po Fatime semua? Kagak adil nih. Duh, sorry deh, Pok. Semuanya bukan kemauan ayah, tapi kemauan ini nih si burung gereja. Ketawa. Udah kagak usah berantem deh. Pantesan aja tadi ayah mau ngocok kagak boleh. Tahu-taunya ada permainan dalam ya. Ya, sorry deh, Pok. Sorry deh, Pok. Jadinya gimana ya? Kilap, Pok. Kilap. Surat kali kilap. Ini gimana, Pok? Anak-anak di rumah udah pada minta dibekelin. Iya, saya pengen dibekelin. Saya juga. Habisnya Pak, kalau nonton TV rumput warnanya hitam. Semuanya terbongkar. Kok malah Susan yang marah? Iya dong, soalnya Susan kan jadi kagak bisa nonton TV di rumahnya Anton. Kagak apa-apa, kita nonton aja di balai RW, kan ada TV berwarna. Tapi kan ya, Kenapa? Susan kan sebenarnya kepingin nonton sambil kelesetan. Sambil kelesetan gimana? Sambil tiduran. Oh, sambil tiduran. Boleh-boleh aja, tapi kalau di balai RW kalau sepi sih boleh sambil tiduran. Tapi kalau pas lagi rame, Iya, Susan jadi nggak bebas. Mau nonton TV nggak bisa teriak. Mau nangis nggak bisa. emang kenapa nangis? Kalau ceritanya sedih, Susan kan nangis. Adik-adik nggak usah sedih, apalagi yang nggak punya TV berwarna. Asal punya TV di rumah hitam putih bisa dilihat nggak apa-apa. Kan dalam sehari-hari kita tidak harus menonton TV terus. Yang penting kan belajar. Iya, tapi kalau belajar tuh ya capek. Adik-adik penonton, makanya kadang-kadang kita boleh mencari cara agar bagaimana apa yang kita inginkan bisa tersampaikan.